Tsawra hkungga ai nuwa hpunau ni e, Karai Kasang a chyeju hte nhtoi nnan hta bai du lu saga ai. Hpyi ra na lam hte shakawn na lam ngu ai hpe jawm hkaja nga ai hta, lai wa sai bat hta gaw, grau a nga ai lam hte n-gun atsam jawm la saga ai. Dai gaw, hkam sha ai hta jaw ai mahtang grau a nga ai lam rai nna, hkam sha ai ngu ai gaw chyeju shakawn na lam, grau a nga ai lam ngu ai jaw ai mahtang gaw, atsam dat arang bang ra ai lam, hpyi la ra ai lam ni rai nga ai. Dai ni gaw Luka daw kaba 17 kaji 5 hpe mahta nna, kamsham ai myit kaba wa na matu gaw, hpyi la ra ga ai. Dai majaw, kamsham ai myit hpyi la ga ngu ai ga baw hte bai n-gun la ga. Npawt chyum ga hpe hti na nngai. Luka daw kaba 17 kaji 5. Shaloi kasa ni gaw, "Anhte a kamsham ai myit shalaw ya mi," ngu nna Madu hpe hpyi mu ai. Yawhan daw kaba 9 kaji 35 kaw na 37 hta, hkritung kaw na myi kyaw ai masha langai gaw, Yesu a marang e myi mu lu ai chyeju hkam la lu nu ai. Rai tim, dai Yesu kadai re hpe shi n chye wu ai. Yesu gaw dai wa kaw sa nna, "Masha Kasha hpe nang kamsham n ni?" ngu nna san yang, dai wa gaw, "Madu e, ngai kamsham lu na Masha Kasha kadai wa rai ta?" ngu nna htan wu ai. Tinang kaw ra dik nga ai chyeju, Karai Masha rai nga ai dai Madu Yesu kaw na chyeju hkam la lu ai hpe shi nan chye sai. Rai tim, dai Madu Yesu kadai re hpe n chye wu ai hte maren, an nau ni hta mung, tinang hta ra dik ai chyeju ni Karai Kasang kaw na hkam la lu ai hpe gaw chye nna, Karai Kasang hpe n chye ai masha tai taw nga ai ni mi lawm nga ga ai kun? Yehowa Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe tsun yu ga nga yang, langai, hkrung ai masha tai lu ai chyeju. Lahkawng, asak hkrung lu na matu, ahkyak dik ai nbung, hka, jan shata shagan nhtoi ni. Masum, sha dat yang n-gun atsam tai wa ai lu hpa sha hpa ni. Mali, n dang sawk yu hkra hkum tsup dik ai anhte a hkumhkrang a daw shan ni. Manga, yubak a ari htani htana wan mung kaw na gawng malai hkam let hkye hkrang shalawt da ai chyeju, chyeju shakawn n ma ai Karai Kasang a chyeju law law rai nga ai. Karai Kasang a chyeju rai nga ai hpe mung chye ai, chyeju shakawn na lam ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe mu sani, chye sani, myi mu ai chyeju hkam la lu ai wa zawn, dai Madu Karai Kasang hte arau nga nga nna, n mu n chye ai ni naw rai nga ai kun? Shing rai yang, Yesu a sape ni zawn, "Kamsham ai myit shalaw ya mi," ngu nna, kamsham myit wenyi nhtoi lu la na matu hpyi la ra ga ai, akyu hpyi ra ga ai. Karai Kasang gaw ningshawng dat nna hpyi la shangun mayu ai lam mung, wenyi nhtoi re, makam masham re. Myi mu wa ai wa gaw, "Kamsham lu na Masha Kasha gaw kadai wa rai ta?" ngu ai shaloi, Yesu gaw, "Nang mu yu nit dai hta n-ga, ya nang hte shaga ai wa, dai wa nan rai nga ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi, mu yu taw tim n chye taw ai Madu hpe chye la sai, makam masham shalaw ya ai lu la sai, wenyi myi jahpaw ya hkrum sai. Dai majaw shi gaw Yawhan daw kaba 9 kaji 38 hta, shaloi dai wa gaw, "Madu e, ngai kamsham nga nngai," nga nna shi hpe nawk wu ai. Jet ai kamsham myit hpe hkam la lu nu ai. An nau ni hkum ngau shagu mung, mu ga nga saga ai Karai Kasang hpe mu chye la lu ai wenyi nhtoi makam masham lu la nna, Karai Kasang a kabu gara shiga sakse hkum ni atai nga lu u ga, kamsham myit hpyi la ga, ngu nna kabu hpa kamung kaja ginlen dat nngai. Yehowa Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga malit ga law.